делать вас в Государственном лицее искусств. Рядом с патриархом осетинского языка, с великим ученым, я, конечно, на осетинском языке не могу говорить, потому что так как Кацер Гаврилович говорит, и наше осетинство я никогда не скажу. И поэтому я очень извиняюсь, что вечер осетинского языка озвучивается Римой Шамилевной в начале на русском языке. Я приветствую вас и желаю всем нам знать свой язык на достойнейшем уровне, потому что национальным достоянием любого народа является его язык. От того, насколько ты знаешь свой язык, от того, настолько ты чтишь ортодоксальные ценности своей страны, от этого зависит, конечно, и продвижение твоей страны вперед. Осетинский язык – это язык великих наших пращуров, аланов, скифов и сарматов. Это звучный, благозвучный, красивейший язык. И я еще раз хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто продвигает национальное наше достояние вперед, чьи труды дают сохранить наше национальное достояние. И сегодняшний наш вечер осетинского языка и чествование великих наших пращуров тоже связано как раз-таки с этой темой. Спасибо вам большое. Низкий вам поклон. Спасибо Фатиме Германовне за подготовленное мероприятие. И, конечно же, спасибо самым лучшим, самым красивым, самым продвинутым лицеистам. Спасибо большое. Фынддӕсӕм майы мах нысан кӕнӕм мадӕлон ӕвзаджы бон. Ӕмӕ уадз ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕрмӕст фынддӕсӕм майы ма хъуыса нӕ адӕмы хсӕн, фӕлӕ алы бон дӕр уа бӕрӕгбон. Алы бон дӕр хъуыса ирон хъӕуты, ирон горӕтты ирон дзырд, ирон зард, ирон кафт. Ӕмӕ нын сабырдзинад, ӕнӕниздзинад цӕуы стыр Хуыцау зӕгъӕд. Уымӕн ӕмӕ алы мадзал дӕр мадӕлон ӕвзагыл у. Ӕмӕ ирон адӕмы хсӕн мадӕлон ӕвзаг цы рӕза, рӕсугъд цы кӕна, хауцамондӕн стыр Хуыцау зӕгъӕд. Сты зондӕн уацхӕссӕг ӕппӕт дунейы ӕвзӕгтӕ. Нӕ цы взарыс дӕрддаг ӕмӕ хӕстӕг, фӕлӕ ныххойы зӕрдӕйы дуӕрттӕ, ӕрмӕстдӕр ды, мӕ мадӕлон ӕвзаг. Кӕс-ма уыцы дзырдтӕ кӕуылты сты, куыд рӕсугъд сты. Ӕмӕ мӕ фӕнды, нӕ сывӕллӕттӕ дӕр чысыл ӕмдзӕвгӕтӕ бафӕрсой нӕ мадзалы размӕ мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Ирон ӕвзаг, мӕ фыдӕлты лӕвар, фӕлӕ мӕ ныййарӕг мадау адджын, ды дӕ мӕнӕн мӕ зынаргъ хӕзна, дӕуӕй дӕн ӕз сӕрыстыр ӕмӕ кадджын. Ирон ӕвзаг ды дӕ мӕ царды цин, мӕ рухс фидӕн, мӕ рӕсугъд фӕнд, мӕ зарӕг. Дӕ фӕрцы бӕстӕ тавы хурзӕрин, алантӕ, скифтӕ ӕмӕ сарматты кадӕг. Ӕмдзӕвгӕтӕ уарзын, дӕ зондыл дӕн хӕст, сӕрибарӕй хъазын, дӕ хурӕй ӕфсӕст. Куы дзурӕм иронау, фӕзмӕм зындӕр, ӕз уарзын дӕ номау, мӕ бӕстӕ, мӕ хъӕу. Дӕ мадӕлон ӕвзагыл кӕд дзурыс, кӕд зарыс, дӕ фыдгул знагӕн йӕ сау зӕрдӕ марыс, кӕд рогъау сбырдта дӕ мадӕлон ӕвзаг, йӕ къӕхты ныппырхта дӕ фыдгулы знаг. Уӕдӕ нӕ абоны темӕ та у хӕсты темӕ. Хӕстон темӕ ирон литературӕйы Саулохты Мухтары уацмыс «Хӕстон бӕгъатырмӕ» гӕсгӕ. Ерын мах хӕст ацы дзырд куыд цыбыр дзырд у, фӕлӕ куыд уӕззау у. Йӕ койӕ зӕрдӕ баризы, уӕнгтӕ нырризынц, адӕймагӕн йӕ сӕрыхъуын арц сбады. Хӕст хӕст у. Дыккаг дунеон хӕст стыр уӕз ӕрхаста советон адӕмы уӕхсчытыл. Ирон адӕм дӕр, советон адӕмы цӕрджытӕ ӕнӕхъӕн 15 республикӕйы растадысты фашизмы ныхмӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕ фыдыбӕстӕ. Уыдонимӕ иумӕ уыдысты ирон адӕм дӕр. Ӕмӕ ирон адӕм растфыдӕлтӕй сын цы фӕдзӕхст уыди, зӕгъгӕ, фӕдисы хъӕр фӕцыдис, уӕд фӕдисы фӕстийӕ баззайын худинаг у. Ӕмӕ та сӕ разы сӕ фыдӕлты лозунг рывӕрдтой, зӕгъгӕ, кӕнӕ сӕрибар, кӕнӕ мӕлӕт. Ӕмӕ афтӕмӕй хӕстмӕ цыдысты. Ӕмӕ махӕй алчидӕр зоны, ирон адӕмӕн цы нтыстытӕ уыдис хӕсты быдыры, уый. Бакӕсӕм нӕ сывӕллӕтты хӕсты темӕйыл монтаж. Ай фӕсивӕд тохы бон ӕркодта, ирӕттӕм Фыдыбӕстӕ фӕсидт. Тохӕй хъуысти сармадзаны богътӕ, тохӕй хъуысти бомбӕты ӕхситт. Нӕ ныфс цытджын уырыс уыдысты, сӕ фезмӕлдӕй фыдызнаг рызт, сӕ фарсмӕ ирӕттӕ цыдысты ӕмӕ сӕ тохы зарӕг хъуыст. Ахӕм ирон чи ссардзӕн нӕ хӕхты, чи нӕ райста знаджы ныхмӕ кард, ахӕм къона чи ссардзӕнис хӕсты, чи нӕ радта ирӕттӕй йӕ цард. Абон та ногӕй тохы мӕн хъуысы, сусӕгӕй нӕ зӕрдӕтӕ кӕуынц. Урссӕр фыд йӕ буц хъӕбулы рвиты, ныййарӕг мад сусӕгӕй кӕуы. Фӕлӕ зӕгъдзӕн ӕрмӕстдӕр рӕстӕг, кӕй зонынц ирӕттӕ хӕцын, кӕй уарзынц ирӕттӕ сӕ бӕстӕ ӕмӕ сӕрыстырӕй мӕлын. Ирыстоны хайбавӕрд егъау уыд фашистон Германы дӕрӕн кӕныны хъуыддаджы. Иры фӕсивӕды фӕдисы уадӕй уадысты хӕсты быдырмӕ ӕмӕ дзы лӕгдзинӕдтӕ дӕр ӕвдыстой. Фыдыбӕстӕйон хӕстӕн бакъуылымпы кодта ирон литературӕйы размӕцыд фӕндаг. Хӕсты фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ ирон фысджытӕ ӕппӕт тых радтой уымӕн, цӕмӕй знаг ӕрцӕуа дӕрӕн. Сӕ хӕсты сисӕ разӕнгард кодтой адӕмы тохмӕ, фидар сын кодтой сӕ ныфс ӕмӕ сидтысты лӕгдзинад ӕмӕ хъару ӕвдисӕн тохмӕ. Хӕст уыдис мӕлӕтдзаг хӕст. Нӕ фысджытӕ тынг бирӕ фӕцыдысты хӕсты быдырмӕ. Стыр зиӕнттӕ ӕрцыд ирон литературӕйыл дӕр. Йӕ зиуӕттӕ хӕсты быдырмӕ фӕцыд 81 адӕймаджы. Хӕсты быдыры дзы баззад 51, ӕрыздӕхт ма дзы 30 цӕфтӕй. Ӕмткӕй ирон фысджытӕй хӕсты быдыры чи баззад, уыдонӕн сӕ хистӕр Гутноты Хъанымӕтыл цыдис 36 азы. Се ппӕты кӕстӕр та Элекъоты Муратыл ӕмӕ Хъабанты Георыл та 70 азтӕ. Фыссӕг Калоты Хазби фыста: Нӕ фӕсивӕды хуыздӕртӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты бацарӕфтыд сты. Уӕд ӕнафоны цыдысты хӕстмӕ. Бӕстӕ уыд ӕнкъардхуыз ӕмӕ тар. Мад йӕ фыртӕн растыргъы фӕдзӕхста: Ма ныууадз дзӕгъӕл дӕ фыды кар. Уый дын тохӕй рарвыста лӕварӕн. Рыст йӕ уӕлӕ хъарм туджы ӕртах. Ӕз дӕуыл мӕ хур, мӕ зӕрдӕ дарын, ды уӕлахизӕй кӕй раздӕхдзынӕ тагъд. Рӕстӕг уади, рӕстӕг маргъау тахти, ӕмӕ ракалд бутыро бӕлас. Мӕнӕ рудзынгыл йӕ урс сӕрмад ӕруагъта, фӕзы даргъивӕзт фӕндагмӕ каст. Ӕмӕ чидӕр бадзуры, ӕвгъауӕй, фӕлӕ кад, ӕнӕвидийгӕ кад. Рухсаг уӕтӕнау, дӕ фырт ӕрхаудис, ӕмӕ рарвыста мӕнӕн йӕ кард. Калоты Хазби фӕмард знӕгтимӕ тохы, басыгъд йӕ танчы мидӕг ӕмӕ йын иумӕ фӕстӕ сӕххӕст уыдаид 22 азы. Калоты Хазби фыста: Ныннӕр тыхджын хъӕлӕсӕй, ныннӕр мӕ хур, мӕ фӕндыр. Бӕрзонддӕр сис нӕ тохы бон дӕ зарӕджы хъӕлӕсӕй. Мӕнӕн мӕ туг фӕкалди, мӕ фыцгӕ туг дӕ тӕнтыл, цӕмӕй дӕумӕ бафидӕм Фыдыбӕстӕйӕн йӕ хӕс. Ныфсджын уыд нӕ фысджытӕн сӕ зондахаст. Фидар сӕ къах айст хӕсты быдыры. Мӕлӕтӕй та сӕппӕрстой иуварс. Стыр ныфсытӕ хастой ныййарджытӕн, райгуырӕн бӕстӕйӕн. Зынгхуыст поэт Хӕмыцаты Георги йе мдзӕвгӕ Сырх ӕфсадӕн фыста: О тохы хъӕбатыр, бӕгъатыр цӕргӕстӕ, уӕ кады бӕрӕгбон нӕ бӕстыл нӕры. Уарт цырыхъхъустӕй нӕ тугцъиры знӕгтӕн, сӕ сау туг сӕ фӕрстӕй пырхӕнтӕй кӕлы. Сырх нӕмыг, рӕстдзӕвин, хӕцӕнгарз уӕ къухы, уӕ койӕ ӕмризӕджы ризы знаг, уӕ саулохаг бӕхтӕ тымыгъы нӕ цудынц, фыртохы зын рӕтты стут фидар, уӕндаг. Уарт цы ныфс хурау, цӕхӕр калы дардыл, кӕд ракъаха исчи мӕгуыргӕнӕг хӕст, ныммӕлдзӕн ӕгадӕй, нӕ фӕринк, нӕ кардыл, нард цы бырынкъ нын ыскъахдзӕн йӕ цӕст. Фыссӕг Мӕргъиты Густав фыста мадмӕ: Уазал у, зымӕгон дымгӕ ниуы. Нӕй, нал нын ис ӕнцойӕ ном, фӕлӕ дӕ уарзт хӕссын ӕдзух мӕ риуы, ам ну, сӕрдыгон бонау хъарм. Нӕхи та дзырдта йӕ мадмӕ: Мӕ мӕтӕй урс кӕныс, мӕ мад, дӕ цӕст мӕнӕй нӕ уарзы сомы, фӕлӕ ыстыр бонты нымад, фӕлӕ нӕ фырты рцыд нӕ зоныс. Ирон литературӕйы зиууӕттӕ стыр ныфс вӕрдтой хӕдӕфсарм, ӕмгарджын ӕмӕ сӕрӕн поэт Кочысаты Мухарбегӕй. Уый уыд стыр курдиаты хицау. Фӕмард 24 аздзыдӕй Украинӕйы зӕххыл, йӕ риуӕй ӕрттывта сырх стъалыйы хуыри. Мухарбег, цыма мӕлӕтӕн къардта, уыйау ын ӕнӕкӕрон уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕй райгуырӕн бӕстӕмӕ равдыста ӕмдзӕвгӕйы фӕстаг саламы. Мыййаг, хӕсты быдыры искуы куы фӕуы мад, ӕмӕ куы аскъуыйа ӕмбисыл мӕ рӕзгӕ цард. Мыййаг, куы нал фӕуын кӕронмӕ мӕ зарӕг ӕз, ӕмӕ куы бамыр уа бынтондӕр мӕ сонт хъӕлӕс. Мыййаг, куы фӕсыкк уой мӕ фӕндтӕ, мӕ рухс фӕндаг, о, курын уӕ, зынаргъ ӕмгӕрттӕ, зын хъуыддаг. Зӕгъут-иу мын, мӕ зӕронд мадӕн, куы фӕуа хӕст, хӕсты быдыры зӕхх фӕмардтӕн цытимӕ ӕз. Зӕгъут иуӕй Кавказӕн, салам мӕнӕй, ӕцӕг хъӕбулы дӕ зӕхх уарзтон зӕрдӕбынӕй. Хӕсты рӕстӕджы Калоты Хазби фыста: Ӕз цӕуын. Цӕуын ӕмӕ чи зоны фӕстаджы балцы. Цӕй даргъ у, цӕй алыхуызон у мӕ фӕндаг. Хорзӕй баззай, мӕ райгуырӕн ин. Уарзын дӕ ӕмӕ курын, ма мӕ ферох кӕн. Ницы дын радтон хорзӕй, нӕ уыд рӕстӕг. Эх, фӕлӕ мӕ бон уыд уарзын, бауромӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм уарзондзинадӕй. Ныр та сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ныффыстой нывӕцӕнтӕ хӕсты темӕйыл ӕмӕ сӕм байхъусӕм иу чысыл. Мах хатт ӕнцонтӕй дзурӕм, нӕ хъуыды кӕнӕм афтӕ, ӕмӕ кӕйдӕр кой кӕнӕм цыдӕр салдаты, кӕцы йӕ уд радта. Хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст махмӕ нӕ хауы. Не стыр дадатӕ уыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты, федтой зындзинӕдтӕ. Сӕ удтӕ радтой, цӕмӕй мах цӕрӕм, цин кӕнӕм, ӕмӕ хӕст уынгӕ нӕ, фӕлӕ хъусгӕ дӕр ма фӕкӕнӕм. Фӕлӕ адӕм, кӕцы бавзӕрстой хӕст, уыдон хӕсты кой куы фехъусынц, уӕд сӕ цӕстытыл ауайы, цы фыдмитӕ кодтой, адӕм куыд фыдудӕй мардысты. Адӕм-иу катайы бацыдысты, кӕмӕн-иу йӕ лӕппу ацыд, кӕмӕн йе фсымӕр, кӕмӕн йӕ фыд. Мадӕн-иу йӕ зӕрдӕ скъуыдтӕ кодта, фынӕй-иу нӕ фӕрӕзта йӕ хъӕбулы мастӕй. Мадӕн уымӕй риссагдӕр цы хъуамӕ уа, йӕ хъӕбул хӕсты куы уа, ӕмӕ дзы бӕрӕг куыннӕ зона. Ныр нӕхи цӕстытӕй уынӕм, куыд уӕззау у хӕст. Куыд калынц сӕ туг ирон хъайтартӕ уӕлахиз ӕмӕ сӕрибардзинады тыххӕй. Мӕн фӕнды, цӕмӕй цӕрӕм сабыр дуджы, хӕларӕй ӕмӕ адджынӕй. Хӕст. Тынг тӕссаг ныхас у хӕст. Зынавӕры бахаудысты адӕм хӕсты рӕстӕджы. Бирӕтӕ нӕ федтой уӕлахиз. Бинонтӕ фесӕфтой се ввахс адӕмы. Ацы рӕстӕгыл ис фыст алыхуызон зарджытӕ ӕмӕ радзырдтӕ. Ӕрмӕст хӕсты тыххӕй нӕ, фӕлӕ адӕмыл, кӕцытӕ радтой сӕ цард, цӕмӕй адӕм цӕрой ӕмӕ ма мӕт кӕной. Цасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуа, мах хъуамӕ ма рох кӕнӕм хъӕбатырты, кӕцытӕ бахъахъхъӕдтой нӕ зӕхх. Хӕст у ӕнамонд, стонг ӕмӕ зын рӕстӕг. Дыууӕрдыгӕй дӕр дзы ис пырх, цӕссыгтӕ, тарст ӕмӕ зиӕнттӕ. Адӕм бавзӕрстой бирӕ зындзинӕдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ къухтӕ нӕ ауагътой ӕмӕ рамбылдтой. Амард бирӕ ӕвзонг лӕппуйы, бирӕтӕ раздӕхтысты сӕ бинонтӕм. Хӕсты уӕлахиз нӕй, йӕ мидӕг ис тарст ӕмӕ зындзинад. Хӕст алкӕцы дуармӕ дӕр бахоста. Мӕдтӕ фесӕфтой сӕ хъӕбулты, устытӕ сӕ лӕгты, сывӕллӕттӕ баззадысты сидзӕрӕй. Бирӕтӕ аирвӕзтысты, фӕлӕ сӕ зӕрдӕйы баззадзӕн ацы ӕвзӕр рӕстӕг. Ирон адӕм сарӕзтой сӕ бон цы уыд, уый, цӕмӕй зӕхх бахъахъхъӕной ӕмӕ адӕмы фервӕзын кӕной. Сӕ удтӕ нывондӕн ӕрхастой, цӕмӕй адӕм сӕрибарӕй цӕрой. Рӕстӕг тӕрхон уыдзӕн, тӕрсут, фӕсмонӕй судздзыстут, лӕгмӕрдтӕ нырризут, тагъд фӕстаг бон уыдзӕн, мӕнгард, хуыснӕг, бӕстӕсафӕг уӕйгӕнӕг. Ӕз уӕ уынын, кӕд талынг у, уӕддӕр. Ӕз уын кӕсын, уӕ сау фӕндтӕ уӕ ныхыл, ӕмӕ куы судза боны цырагъ, уӕд уӕ сау хинтӕ ӕртыхсдзысты уӕ сӕрты. Хурзӕрин ӕнусты фарн ӕрхӕсс, ӕрцӕуӕд нӕм рӕстдзинад ӕмӕ амонд. Ӕрдзы дунейыл цы сфӕлдыста, уыдонӕн сӕ ахсджиагдӕр иу у адӕймаджы цард. Адӕймаджы цард зӕххыл рӕстӕгмӕ у, ӕмӕ цы рӕстӕг цӕры, уыцы дуджы сифтонг кодта ӕппӕт хъӕугӕ миниуджытӕй. Адӕймаг хъуамӕ цӕра ӕнӕнизӕй, зӕрдӕрайгӕ ӕмӕ цардуарзгӕ, йӕхи дунеӕмбарынад ӕмӕ динуырнындзинадимӕ. Фӕлӕ зӕххон царды хорзӕх куыд ис, афтӕ дзы уӕвы фыдӕх ӕмӕ фыдбылызтӕ дӕр. Фыдбылызтӕ та иууылдӕр здӕхт сты адӕймаджы царды ныхмӕ. Уымӕ гӕсгӕ фӕзынынц низтӕ, ӕвирхъау цаутӕ, ӕмӕ уыдон ӕндавынц адӕймаджы цардыл ӕвзӕрырдӕм. Ахӕм фыддзинӕдтӕ фӕзынынц ӕрдзы сусӕгдзинӕдтӕй, куыд донивылд, зӕххӕнкъуыст, хохлӕбырд ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ та уыдонӕй тӕссагдӕр ӕмӕ фыдбылыздӕр вӕййы, динуырнындзинадимӕ цы адӕймаг райгуыры, уый архайдӕн расидгӕ хӕст. Адӕймаджы дин цайдагъ кӕны хорздзинадыл, хӕрзӕбоныл ӕмӕ хӕлардзинадыл. Фӕлӕ хатт фӕтыхджындӕр вӕййы фыдӕхдзинад ӕмӕ уыцы динджын адӕм лӕгмарӕн тох сразӕнгард кӕнынц. Уым бабын вӕййынц сӕйраджыдӕр ӕнӕаххос адӕм. Хӕст не взары раст ӕмӕ зылын, уымӕ гӕсгӕ адӕймаджы фӕндӕй фӕзыны тугхӕцӕнтӕ. Уыцы тугмондаг адӕм сӕ дины ӕнвӕр фесафынц ӕмӕ сӕхи раттынц фыдӕхы къухтӕм. Афтӕ диныл суӕлхох вӕййы фыдӕх ӕмӕ адӕймаджы мӕлӕтимӕ цы дин кӕны, уый Хуыцауы лӕвӕрд нал вӕййы, фӕлӕ фыдбылызы амӕттаг бавӕййы. Уымӕ гӕсгӕ хӕст ӕнӕдинон у, фӕлӕ йӕ цы адӕм расидынц, уыцы диныл хӕст адӕмы номӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы. Дин уырнындзинад у Хуыцаумӕ баст, ӕмӕ адӕмы ныхмӕ чи у, уый свӕййы ӕнӕдинон, фыдбылызхӕссӕг адӕймаг. Плиты Аринӕ, хӕст. Хӕст, афтӕ зӕхх ныххауд. Цы дӕ сфӕлдыста уӕлдӕр, цы хъавджындӕ раджы дӕр ныр дӕр, сӕфт дардта кой дӕр, дӕ хуыз у сау, мӕлӕтхӕссӕг цӕхӕр. Мингай ӕвзӕгтӕ фӕцыдысты нӕ Ирӕй. Фыдбоны фашизм баййӕфта ныхкъуырд. Нӕ ӕфсад айгӕрста уӕрӕх фӕндаг Берлинмӕ. Куынӕг ӕрцыд ӕгъатыр знаг. Цыдысты мингӕйттӕй досӕндыхӕй фронтмӕ, уӕхски-уӕхск балӕудыстӕм рӕнхъ, фӕндвидарӕй бырстой фашистты ныхмӕ тохмӕ, стыр уӕлахизы фӕндӕгтыл уад. Цӕуджысты бонтӕ, рӕстӕг бонгӕ ивдзӕн рӕстӕг, мах хӕсты ныхмӕ хъуамӕ кӕнӕм тох. Ӕдзард бабынуӕвджыты рухс нӕмттӕ ӕнустӕм нӕ уыдзысты суинаг фӕлтӕртӕй рох. Фашист та ногӕй йе хсаргард сласта. Адӕм, йӕ ныхмӕ растӕм, скӕнӕм ын кӕрон. Ныккалдта туг, мӕлынц та мингӕйттӕ фыдмардӕй, рӕстаг тыхтӕ йын скӕндзысты тӕрхон. Фыдӕлты фидар намыс тохвӕндӕгтыл хастой, ӕгъатыр знаг уӕд бӕстӕйы сӕр. Милуангай адӕмтӕ стыр уӕлахиз ӕрхастой, нӕ тыхуат асаст туджамӕхст хӕс. Ирон адӕмы хъӕбатырдзинадӕн аккаг аргъ ӕрцыд. Ирӕттӕ иыл дӕр сӕхи равдыстой хъӕбатыр ӕмӕ намысджын хӕстонтӕй. Хӕст фӕцис ӕмӕ ирон адӕмӕй Советон Цӕдисы хъайтарты нӕмттӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдон баисты 36 адӕймаджы. Советон Цӕдисы хъайтарты номы аккаг Хуссар Ирыстонӕй систы аст адӕймаджы. Уыдон сты Остъаты Алекси, Цоциты Вася, Къозонты Сергей, Къобылты Сергей, Коцты Къоста, Цхуырбаты Иван, Сабанты Григол ӕмӕ Беруашвили Георги. Абон мах бӕстон ӕрдзурдзыстӕм Цоциты Уасилы цард ӕмӕ тохы фӕндӕгтыл. Цоциты Симоны фырт Уасил райгуырд Хуссар Ирыстоны Ортъеуы хъӕуы мидфарастады 17-ӕм азы. Уасил чысылӕй баззад сидзӕрӕй ӕмӕ хъомыл кодта йӕ мад Цоциты Женя. Сӕ хъӕуы райдиан скъолайы фӕстӕ ахуыр кодта Сталиниры ӕвдадзон скъолайы. Уый фӕстӕ йӕ мады фсымӕр акодта Тбилисмӕ. Уый фӕстӕ та ахуыр кодта Батайскы тӕхджыты скъолайы. 1938 азы йӕ каст фӕцис ӕмӕ рарвыстой Сталиниры аэроклубмӕ тӕхӕг-инструкторӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты Цоциты Уасил ӕмӕ хорз хӕлар Къобылты Сергей ацыдысты Мӕскуымӕ ӕфсӕддон уӕлдӕфон академимӕ ахуыр кӕнынмӕ. Фӕлӕ сӕ уым хӕст ӕрӕййӕфта ӕмӕ сӕхи фӕндӕй фронтмӕ ацыдысты. Къобылы фырт ссис хӕстон тӕхӕг, куынӕггӕнӕг. Цоциты Уасил та стыр гӕнӕгыл ацыд кадджын хӕстон фӕндаг Сталинградӕй суанг Берлинмӕ. Ацы хъайтартыл алкӕуыл дӕр хицӕнӕй тынг бирӕ зӕгъӕн ис, фӕлӕ херынг уацмысмӕ гӕсгӕ гыццыл ӕркӕсӕм уацмысмӕ. Зӕхх фӕхъулӕттӕ, зӕйтӕ тадысты, дӕттӕ, дзагдӕттӕ кӕм тадысты. Арв дӕр банӕрыд, абон фыццаг хатт зӕххыл рахӕцыд кӕрдӕг галы фат. Арс йӕ лӕгӕтӕй раджы рабырыд, бирӕгъ гӕмӕхтӕй хъӕдмӕ хъуызыд. Уарди дидинӕг райхӕлд хъарм хурмӕ, уӕйыг фидиаг раст нӕ гуырмӕ. Зӕххы сулӕфыд, фервӕзт митзӕйтӕй, хъӕутыл узӕлыд хур йӕ зынг цӕстӕй. Райгуырд Ортъеуы ахӕм уалдзӕджы тарфон афонӕй ӕнкъард Уартӕ Симонӕн иунӕг буц фӕдон уӕд хионтӕн цин ӕнӕкӕрон. Симон сарӕзта уӕд лӕппуйы куывд, цӕст нӕма федта, ахӕм стыр ӕрфӕнд. Хистӕр расиды, карз лӕг рауагътат, къаннӕг сабийы бадмӕ бахастат. Номӕвӕрӕгӕй уӕхскмӕ сыппӕрста, бирӕ буц нӕмттӕй иу ном сывзӕрста. Улӕндонзӕрдӕ рӕзты ног цинтӕ, уӕд дӕ ном уӕдӕ Вася Цоциты. Загътой байрӕзӕд буцӕй ног цинтӕ, хорз лӕг рауайӕд Вася Цоциты. Азтӕ уадысты, бонтӕ ивгъуыдтой, адӕм радысты, цардмӕ фехъуыстой, фӕлӕ сӕм ӕхсӕн не знаг сау туджы, кӕд дзы сарӕзта хӕс нӕртон дуджы, уӕд ӕрбабырстой сау фашистытӕ, тугӕй ахуырстой райдзаст быдыртӕ. Иры сахъ фӕдон мастӕй батавди, уӕд ӕвзонг хӕстон тохмӕ рарӕвдзи. Уӕд ӕрлӕууыди йӕ мады раз, тынг ыслӕг хуыди Вася ацы аз, мад нырхӕндӕг и, зӕрдӕ барӕсыд, цӕй, цы гӕнӕн и, карз тох анӕрыд, уӕдмӕ бадзырдта сахъ ӕвзонг хӕстон. Мад, о Дзыцца, дӕн ӕз дард бӕлццон, зонын иунӕг дӕн буц ныййарӕгӕн, фӕлӕ чи скӕндзӕн, кад дӕ иунӕгӕн, тохӕй арф ранмӕ, бӕхсӕг тарстӕгӕн, мады хъарм фарсмӕ, иу ран бадӕгӕн. Мад уӕд фергъуыйау, хорзау нал фӕци, уӕд уайдзӕфау ӕмӕ фестадис. О, мӕ рӕзгӕ хур, ма хъус сагъӕстӕм, дард бӕлццоны цур ӕз ысхъӕлдзӕг дӕн. Худгӕ цинтимӕ дӕу куы раст кӕнын, ӕз мӕ фыртимӕ абон ард хӕрын. Зон тӕппуддзинад, тохы, карз хӕсты, у хӕрзхудинаг дардмӕ анхъӕвзы. Ох, цӕйнӕфӕлтау хорз хӕстонты хсӕн дӕу тӕппуд лӕгӕн хӕссой фидисӕн, науӕд не сбӕззай хорз хӕстон лӕгӕн, знӕгты рбауадзой дӕ фыдыбӕстӕм. Еуӕд ахӕмыл худӕнт йе мгӕрттӕ, тугӕй акалӕд мӕлӕтгӕ. О мӕ буц гыцци, ды мӕнӕн тӕрсыс, тохты нӕрыди, мӕн цы фӕдзӕхсыс. Эх, куы мын уаид оф цӕрӕнбоны, уӕд цы хорз уаид тохы карз боны. Ӕз сӕр бахъуыды, уыдон иуылдӕр уый нывонд кӕнын хорз фыдыбӕстӕ. Йӕ цӕрӕнбонмӕ ницы ппӕтӕн дӕр уый нывонд кӕнын ӕз Фыдыбӕстӕ. Цӕй, хӕрзбон, нана, ӕз фӕндаггон дӕн, зӕгъ хӕрзфӕндараст ды дӕ бӕлццон. Уӕд йӕ хӕдцурмӕ мӕнӕ бараст ис, мад йӕ хъӕбулмӕ радта иу хуызист. Размӕ де знӕгтӕм ды куы абырсай ӕмӕ карз хӕстытыл куы фӕтыхсай, уӕд дӕ фыды ныв райс-иу де тарӕй ӕмӕ цӕдзынӕ хайджын йе хсарӕй. Айс мӕ сӕрбӕттӕн, уый у арфӕгонд, уый дын бабӕздзӕн у зӕлдагӕй конд. Зонд цы нӕ вӕййы, ды куы фӕтӕвдой ӕмӕ карз хӕстытӕм куы фӕтыхсай, уӕд ныййарӕджы хъарм сӕрбӕттӕнӕй сбад дӕ хъӕдгӕмттӕ хорз ӕмбӕтӕнӕй, уӕд ӕнхъӕлдзынӕ, цыма хур фӕзынд, дӕ фиппайдзынӕ мады буц рӕвдыд. Уӕд дӕ хъӕдгӕмттӕ авгау фестдзысты ӕмӕ де мгӕрттӕ цин фӕкӕндзысты, уӕд дын алыран буцӕй кадгӕнӕг стыр дунейы фарн, уӕд дӕ фарсхӕцӕг. О Фыдыбӕстӕ, кодта сог фырттӕн, кодтой карз цӕфтӕ, тугтир сау сырдтӕн. Уӕртӕ карз тохӕй не старст иртимӕ, ир нӕ хӕстонтӕй авд фашистимӕ. Иу ӕртӕй суры разӕй иннӕты, ӕмӕ басудзы знӕгтӕй бирӕты. Уый уыд Цоцитӕй, Вася, сахъхъирын, не старст саутиутӕй уагътой сау пиллон. Уый рӕуӕг тахтыл цас нӕ хӕцыди, йемӕ схӕцӕныл авд нӕ уӕндыди. Стонгдзыд халӕттау, мӕнӕ цасдӕрӕй, уый ныр ӕхснӕгау скодтой астӕуӕй. Иу ран нал уагъта Вася йе знӕгты, карз тох самадта, зилы се хсӕнты. Куы сӕ хӕдсӕрмӕ мигътӕ фессӕнды, куы хӕцгӕ-хӕцгӕ состӕ февзӕры. Иу налат та дзы тынг ӕрхафгӕ, зӕхмӕ ратындзы пиллон калгӕ. Уайтагъд дыккаг дӕр мӕтӕй ферхӕцыд, судзгӕ суанг дӕр зӕххыл алӕууыд. Уӕд ысмӕстыты тынгдӕр саусынтӕ, тынг бӕллыдысты уӕ ӕрцахсынмӕ. Фӕлӕ чи рцахсдзӕн ахӕм цъиусуры? Йемӕ иу тахтӕн уӕдӕр чи судзы? Фӕлӕ басудзӕд о нӕ фыдызнаг, макуы бахудӕд уый йӕ дзыхы дзаг. Кӕд дзы ссырдысты рмӕст ӕзон фӕдыл, кӕд дзы ртыхстысты иу хӕстон лӕгыл. Гилдзӕм нал уыдис цух ӕртагӕй дӕр, фӕлӕ сах уыдис Вася рагӕй дӕр. Тугдзых джауыртӕ, сӕр уӕ сӕр кӕндзӕн, ам уемӕ сау сынтӕг тох нӕма фӕдӕн. Афтӕ ма зӕгъут, лидзын карз тохӕй, амал алӕуут ныр ӕррагондӕй. Мигътӕ фӕсфӕдтӕ Иры сог фӕдтон сойдта йе знӕгтӕ уый ӕфсун-мӕфсун. Мигътӕ тар рӕтты уайтагъд нал фӕзынд, тохы знӕгтимӕ мхуыдмӕ нал хӕцыд. Знӕгтӕ нал ардтой уым ныхлӕуджыты, къухтӕ ауагътой ныр сӕ цӕхтӕджы. Ӕмӕ хситгӕнгӕ ныр куы фӕтӕхынц, семӕ цингӕнгӕ морг куы фӕхӕссынц. Фӕлӕ бахӕцут, нӕй уын атӕхӕн, уӕгъды ма хӕцут морг нӕ адӕмӕн. Байрӕзт ног цинтӕ, райста цардӕнгас Вася, Цоциты хохаг сагсӕгӕн. Уайтагъд бахӕссис гилдз ӕртагӕй дӕр ӕмӕ рафӕдис ныр ӕхсарӕй дӕр. Загъта, сайраг мын ныр уӕ сӕр скӕндзӕн, уемӕ стохтӕм мӕн куыд нӕ сфӕнддзӕн. Сӕ фыдгулы знаг ныр цӕмӕй зыдта, уый йӕ фыдвӕндаг нӕ нӕма уыдта. Фӕлӕ уӕдӕ фыдымгӕ мигъсурау стахтис се хсӕнты Вася цъиусурау. Знӕгтӕ ауыдтой иу ӕстӕхӕджы мӕнӕ базыдтой ныр сӕ цӕттӕджы. Ӕмӕ байдыдтой ризын ихсыдӕй, зӕхмӕ адзырдтой ныр фӕдисхуызӕй: Хъусут, байхъусут, тар бӕрзонд мигъты фефсӕфт уӕлдӕфы Васо цудзи. Тасы фидиуӕн уӕнгты бацыдис гӕнсӕммӕ, фрицӕн фервӕзт нал уыди. Ныр сӕ хотыхтӕ зӕхмӕ акалдтой, уым стонг сырдтӕн бӕхсӕн нал ардтой. Иутӕ адгуыты лидзынц алырдӕм, чи та бабыры уӕрмы арфытӕм. Фӕлӕ фесӕнды Васо знӕгты рын, къордӕй йе знӕгты кодта зӕххы бын. Арвыл сау сынтӕ дард фӕлыгъдысты, мигътӕн бӕхсынмӕ тынг бӕллыдысты. Фӕлӕ ферӕджы нал ис фесӕфт, зилы се хсӕнты нӕй сын фервӕзт. Къухта сырдӕй ноджы тынгдӕр, арвы сырх зӕнги сырх цырындӕр. Чи лыстӕг цъӕлтӕй хаудта тулгӕ, чи тыхджын цӕфтӕй тахти сусӕгӕй. Ныр фӕдыл-фӕдыл зӕхмӕ калдысты, уӕд сӕ фӕцагъдыл хӕхтӕ радысты. Уым фӕуадысты цины хӕссынмӕ ӕмӕ кастысты уе рцӕуынмӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ айхъуыст фидиуӕн буц фыдыбӕстӕ рафтау дидинӕг. О хӕдзары фарн цы ӕрхӕссӕн у, мад хъайтары мад цӕй схъӕлдзӕг у. Фесгуыхт сур зӕххыл тохы ног сидтӕ, уый дӕ буц хъӕбул Вася Цоци. Мад уӕд фырцинӕй ракаст, айхъуыста, цины стыр хъуыддаг уый кӕй базыдта. Сау рӕсугъд чызг дӕр ракаст рудзынгӕй, уацархӕссӕгӕй баззад бузныгӕй. Бӕстӕ ӕрдзимӕ цинӕй барайынц, мӕргътӕ дӕттимӕ зарын райдайынц. О нӕ хӕхбӕстӕ, ракӕс рухсдӕрӕй, урс бӕрзонд хӕхтӕ зарут буцдӕрӕй. Иу та ноджыдӕр, ныр уӕ хъӕбултӕй расгуыхт номджындӕр уе ннӕ сахъхъуыртӕй. Айхъуыст йе стыр ном, абон дунейыл. Райы нӕ Ирыстон, уый стыр цыт у. Ды кӕй расгуыхтӕ, уый у мах кадӕн, ды кӕм райгуырдтӕ, уыцы адӕмӕн. Курдтай адӕмтӕ, фӕзты, къуылдымты, махмӕ арфӕмӕ ныр куыд цыдысты, Мацар бӕрзондӕй иста арфӕтӕ, уый хӕрзуарзонӕй касти адӕмӕн. Ныр куывд скӕнӕм, цины ног хӕстӕн, Мады тынг фӕндыд уым йӕ хъӕубӕстӕм, цины пудзӕлтӕ дардмӕ райхъуысынц, Курдтай адӕмтӕ уымӕ бацӕуынц. Уыцы буцрӕтты галты раргӕвстой ӕмӕ стыр фӕзы фынгтӕ равӕрдтой. Куывтой хистӕртӕ, уӕд ӕртӕсийӕ, мады хистгӕнгӕ сау бӕгӕныйӕ. Уӕд нӕ Цӕдисы хорз хъайтар гуырдӕн, знаг кӕмӕй лидзы, уый аккаг цытӕн. Адӕм арфӕтӕн исынц ног сидты, бирӕ рацӕрӕд уӕ сӕ цотитӕ. Айхъуысти стыр ном абон дунетыл, райы нӕ Ирыстон уе стыр цытыл. Дуртӕ тулдзысты, дӕттӕ къулдзысты, адӕм хъусдзысты ӕмӕ дзурдзысты. Кадӕн райсом бон, буц Фыдыбӕстӕ, де стыр кады ном рӕзгӕ сабитӕн. Ӕмӕ уыдон уыдысты ирон адӕмӕн аккаг хъӕбултӕ. Ӕрттивгӕ цырӕгътӕ ссыгътат ӕнӕмӕлгӕ удтӕй. Нӕ сӕрибардзинад, лӕппутӕ уыд уе стырдӕр мӕт. Уӕлахиздзинадыл тох кодтат нӕ Иры хъӕбултӕ, ӕнӕрӕстӕджы уыл куыд фӕтых ӕгъатыр мӕлӕт. Рӕсугъд цард, хъӕбатыртӕ, бафтыд нӕ къухты уӕ фӕрцы. Ӕндидзы Ирыстон ӕдӕрсгӕ размӕ цӕуы, нӕ бӕстӕйы кӕмттӕм ӕрттивгӕ зӕрин хур ӕркӕсы, ныййарӕг мад сусӕгӕй хӕдзары къуымты кӕуы. Нӕ, мауал ку, сахъгуырды мадӕн, кӕугӕйӕ дын нал у. Хъӕбатыртыл Иры нӕ кӕуынц, цӕрӕнбонты фӕтк. Кӕд бабын дӕ хъӕбул, мӕнгарддӕр знаджы адзалӕй, уӕддӕр уый ныууагъта йӕ фӕстӕ ӕндонвидар фӕд. Хъӕбатырыл нӕ мӕлгӕ зарӕг ыскӕнынц нӕ адӕм, нӕ удвидар бабынуӕвджытӕн ӕнусон бындур. Уый атӕхы хӕхтӕй бӕрзонддӕр, ныззӕлы уӕларвӕй, фӕйлауы сӕ кадӕн нӕ тырыса, урс, сырх ӕмӕ бур. Фӕлӕ кӕд гуырысхо, дызӕрдыг фӕкӕнут лӕппутӕ, куы ферох уой искуы уӕ рухс нӕмттӕ махӕй, мыййаг, уый никуы уыдзӕни нӕ Иры дзӕнӕттаг хъӕбултӕ, цӕрдзыстут нӕ зӕрдӕты Ир-дзыллӕ бахордта арт. Уӕдӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ, кад ӕмӕ сын цыт нӕ Ирыстоны хъӕбатыртӕ. Кад ӕмӕ цыт Цоциты Васяйы мад, дӕлӕ Санахъоты Цоциты Евгенияйӕн, кӕцы схъомыл кодта ахӕм хъӕбулы. Уый та йӕ хо, кад ӕмӕ сын цыт. Ӕз зӕгъдзынӕн хӕуи ӕмӕ мӕрдты дзӕнӕттаг уӕд. Къух цы бадӕд, мӕрдты цы хуыздӕр и, уый уӕд. Та ном рох никуы уыдзӕни, цалынмӕ Ирыстоны хай хуызӕн кӕстӕртӕ уа, цалынмӕ хай хуызӕн кӕстӕртӕ сын сӕ уӕлмӕрдмӕ цӕуой ӕмӕ сӕм дидинтӕ хӕссой. Дзӕнӕттаг уӕд, сымах та сывӕллӕттӕ, уыдоны рцыдмӕ бирӕ цӕрут. Цгъойты Аринӕ, Цоциты Вася. Хъазуатмӕ сидӕг хъӕр фӕцыд, цыдысты алы рӕттӕй фронтмӕ. Фашист куынӕг кӕнынмӕ цыд, Советон Цӕдис растад тохмӕ. Ӕвзонг, тӕхӕг лӕппу ирон, бырста хӕдтӕхӕгыл размӕ. Уӕд Цоциты Васил йӕ ном дӕрӕн кодта фашисты карзӕй. Нӕрыд цъӕх знагӕй. Ахтунг, Ахтунг, Василий Чочев ist in der Luft. Фӕтарсти знаг, ныккалд йӕ сау туг, йӕ бӕрзӕй ныссагъди цурк. Дӕ ном, дӕ кад ныр дӕр цӕрынц Советон Цӕдисы, хъӕбатыр, хъӕрӕй дыл зарджытӕ кӕнынц нӕ Хуссар Иры кадджын сахъгуырд. Василий уӕлдӕфмӕ куы здӕхтис, уӕд-иу немыцӕгтӕ кӕрӕдзимӕ расӕвӕрдтой. зӕгъгӕ, уӕхи бахизут Цоциты фырт уӕлдӕфы. Хъӕбатыр цӕргӕс Цоциты Васили цыппӕрӕм Украинаг фронты активон хайад иста Хъырым ссӕрибар кӕныны. Уый фыццаг Белоруссаг фронты ӕфсӕдтимӕ иумӕ ссӕрибар кодта Советон Прибалтикӕ. Хӕсты фӕцис майор Цоциты Симоны фырт Васил не взонгхӕстытӕн ӕвӕрдта фӕлтӕрддзондзинад. 1540 азы Васил иу хӕстӕгӕн фӕлваргӕ фӕмард. Ӕнӕхъӕн хӕст Сталинградӕй Суангердимӕ чи фӕцыд, уыцы ӕндон базырджын цӕргӕс. Уый уӕд цыдис бӕрцӕй 30 азы. Цоциты Васили мард нӕу ирон адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ хъӕбатыртӕ нӕ мӕлынц. Йӕ кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Цхинвалы иуӕндӕр Лонаты астӕуккаг скъолайӕн. Нӕ адӕмӕн сӕвӕрдтой ӕнусон цырт, уымӕн ӕмӕ йӕ мӕсыг амад фӕцис. Хъӕбатыртӕ нӕ мӕлынц, уыдоныл зарджытӕ кӕнынц. Хъӕбатырыл цӕссыг калын нӕ хъӕуы, куы амӕлы, сӕрӕгас у уӕддӕр. Хъӕбатыр карз тохӕн бӕстытӕ нӕ кӕны, кӕддӕриддӕр мӕлӕтмӕ у цӕттӕ. Хъӕбатыр куысты мидӕг йӕ риуы бӕрц лӕгӕрды, зымӕгвар йӕхи тӕрхон хӕссы. Сылгоймагыл тыхӕвзарӕн нӕ кӕны, уый адӕмы зӕрдӕхудтӕй тӕрсы. Уӕдӕ куыннӕ хъуамӕ ской кӕнӕм абон Плиты Иссӕйы кой, уый хъӕбатырдзинадӕн ӕмбал куы нӕ уыди, уӕд. Уӕдӕ Плиты Иссӕ, дыууӕ хатты хъӕбатыр, монголты адӕмы хъӕбатыр. Иссӕ, нӕ хӕстон ном, нӕ кад. Цӕугӕ мӕсыг, цъӕх ӕндон, ыскодта хорзӕхтӕ ме рвад. Терчы згъӕр, йӕ хӕдон. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕззау тохы быдырты ӕхсар, фӕразондзинад ӕмӕ фидар ӕгъдау равдыстой бӕхджын ӕфсӕдтӕ. Не мзӕххон хъӕбатыр Плиты Иссӕ хӕсты быдыры разамынд лӕвӕрдта механизацигонд ӕфсӕддон къордӕн. 1941 азы сӕрды знаг бырста Кавказмӕ. 115 бӕхджын дивизийы ӕфсӕдтӕ хъӕбатырӕй хӕцыдысты знаджы ныхмӕ. Скодтой стыр зиӕнттӕ. Ныппырх кодтой 64 танчы, 15 минометы, 37 автомашинӕ, ныццагътой ӕртӕ полчъы онг фистӕг ӕфсад. Дардыл айхъуыст Плиты Иссӕйы бӕхджын къорды уӕлахизты кой. Райгуырӕн бӕстӕ стыр аргъ скодтой бӕхджын хӕстонты сгуыхтдзинӕдтӕн. Авд корпусы ӕмӕ 17 дивизийы райстой гвардионты ном. Хорзӕхджын ӕрцыдысты ордентӕй. 201 бӕхджын ӕфсӕддонӕн лӕвӕрд ӕрцыди Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты ирон литературӕ цардмӕ ӕнгомдӕр баст ӕрцыд. Уӕд сӕйрагдӕр темӕ ссис Фыдыбӕстӕйы уарзын, райгуырӕн бӕстӕйӕн патриот суӕвын. Уымӕн фыста хӕсты фыццаг бонты Плиты Грис. Мӕ бӕстӕ, ма ауӕрд дӕхиуыл, дӕ тох уӕлахизы куырдадз. Лӕгӕргӕвд дӕ фыдгулы риуыл, дӕ кард йӕ фистонмӕ ныссадз. Ирӕттӕй, ордентӕ ӕмӕ майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты 4102 салдат, афицер ӕмӕ инӕлары. Хъӕбатырты ӕмӕ инӕлӕртты нымӕц дӕр схызт бӕрзонд къӕпхӕнмӕ. Цхуырбаты Иван уыдонӕн ӕнустӕм арфӕ кӕны. Чи радта сӕрибарӕн йӕ тыхтӕ, чи рхаста нӕ хицауад нӕ цард, чи радта мӕгуыр лӕгӕн цӕстытӕ, чи радта рухс цардмӕ фӕндаг. Уыдонӕн ӕнустӕм арфӕ кӕны. Чи стыдта ӕдуидӕгтӕ фашизмы, Фыдыбӕстӕйӕн чи скодта бындур, чи бахсыстис хъӕбатырдзинады куырдадзы, чи бахаста судзгӕ мигътӕй хур. Уыдонӕн ӕнустӕм арфӕ кӕны. Чи ӕвдыста стыр тохты лӕгдзинад, чи ныссаста Гитлеры цӕхгӕр, чи нын радта амонд ӕмӕ цинад, мах сӕрвӕлтау чи хаста йӕ сӕр. Уыдонӕн ӕнустӕм арфӕ кӕны. Ӕнусон кадцжын хъайтартӕ сӕ цард нӕ райгуырӕнӕн радтой, цӕмӕй мах цӕриккам ӕдасӕй, сӕ сӕртӕ уый охыл ӕрхастой. Сӕ туг куы нӕ хъардтаид зӕххы, уӕд уымӕй сырӕзтаид денджыз, ӕфсымӕрон цытджын ингӕнтӕ, хъӕбатыртӕ мӕрдырох не сты. Мах уыдонӕн хуыздӕр лӕварӕн нӕ фидӕн сараздзыстӕм тагъддӕр, уыдаин сыл цырд ӕнусмӕ, цӕхӕртӕ калдзӕн хуры рухсмӕ. Нӕ рагон, нӕ рӕуӕнон хъайтартӕ, сӕхион гимн ныййарӕг мад Ирыстон, фыдӕй-фыртмӕ ирон лӕгӕн йӕ бартӕ зынаргъдӕр йӕхи цардӕй уыдысты. Ӕдзиры фарн нӕу сӕрӕй уын кувын, кӕй бафӕрӕзтат уазал ӕмӕ стонгӕ, рынчынӕй дӕр нӕ зыдтат, нӕ фӕцуды, фыдызнагӕй йӕ цӕрӕнбонты зондӕн. Мах цыдыстӕм ацы бонмӕ азтӕ, знаг ӕрлӕууыд зонгӕтыл пырхӕй. Рахауди йӕ сау тырыса састӕй, мах тырыса баззади сырхӕй. Адӕмы цин уылӕнтау ӕнхъӕвзы, райдыдтам та хъӕлдзӕгӕй цӕрын. Дунейы тӕккӕ сабырдӕр фӕзы сармадзанты цины хъӕр нӕры. Ис мӕ цины рыст ӕмӕ цӕссыг дӕр, зӕххы хъысмӕт нӕу хӕцын ӕнцон. Мард хӕстонты зынг, зӕрдӕтӕй тынгдӕр раирдис нӕ уӕлахизы бон. Уӕдӕ ахӕм стыр уӕлахиз зынтӕй бафтыд адӕймаджы къухы. Адӕм уӕлахизыл фӕцин кодтой ӕмӕ сӕ хӕлд хӕдзарад аразынмӕ бавнӕлдтой. Фӕлӕ адӕмы, нӕ адӕмы сӕрибардзинады цинӕй нӕма бафсӕстысты. Афтӕ та фашисттӕ сӕ сӕртӕ схъил кодтой нӕ сыхӕгтӕм. Уыдонӕн сӕ хӕс уыдис, цӕмӕй ирон адӕмы фӕсурой сӕ фыдӕлты зӕххытӕй. Фӕлӕ та нӕ хъайтар лӕппутӕ знаджы ныхмӕ ӕрлӕууыдысты ныфсджын ӕмӕ тох кодтой, цӕмӕй знаджы ма рбауадзой нӕ фыдӕлты зӕхмӕ. Нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ уӕд тох кодтой, афтӕ куыд зӕгъӕм, ныййарджыты тыххӕй, уымӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕ у фыд, ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг та у мад. Мӕ тох ӕрцыди нӕ Фыдыбӕстӕ ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. 1990 азы хъайтартӕ райхъал кодтой нӕ нацийы хиӕмбарынад, сдзырдтой нӕ адӕмы бартыл, ӕмӕ 2010 азы хъайтартӕ та нын бахъахъхъӕдтой нӕ сӕрибардзинад. Ныр мах сӕ фӕрцы цӕрӕм сыгъдӕг арвы бын. Фӕлӕ махӕн дӕр ис хӕс ӕрмӕстдӕр хорз хъуыддӕгтӕ кӕнын, уый бӕрц тугты рӕсугъд царды сӕраппонд ныккалд, уымӕн аргъ кӕнын хъӕуы, цӕрын дзы базонын хъӕуы. Ирыстоны хъӕбатыр лӕппутӕй бирӕтӕ сӕ царды радтой нӕ фидӕны тыххӕн, ӕмӕ уыдон махӕй рох никуы уыдзысты. Лӕппуты ном цардӕн а зӕххыл, цалынмӕ Хуссар Ирыстон уа, уӕдмӕ. Уӕдӕ алы дугӕн дӕр вӕййы йӕхи хъайтартӕ. Нӕ дуджы хъайтартӕ та ацы лӕппутӕ сты. Ныр цалдӕр азы сӕ фӕрцы Хуссар Ир у хӕдбар ӕмӕ банымадгонд республикӕ. Сӕ тугӕй ӕлхӕд у уӕлахиз, сӕ тугӕй ӕлхӕд у сӕрибарад, ӕмӕ сын зӕгъӕм стыр бузныг. Ӕмӕ та нӕ ахуырдзаутӕ бакӕсдзысты нывӕцӕнтӕ нӕ хъайтарты тыххӕй. Ирыстон сӕрбӕрз у бирӕ хъайтартӕй. Уыдонӕй сӕ иу у Хуыбылты Никъалайы фырт Валери, Хубур. Хуыбылты Валери. Ӕрмӕст уый дӕр фаг у ацы дзӕнӕттаг ӕдзардудӕй зӕгъын. Дарддӕр нӕ хъӕуы бӕрзонд аккаг ныхӕстӕ, цӕмӕй ацы стыр удыхъӕды хицау йӕ Фыдыбӕстӕйы патриот йӕхицӕн стыр ном ӕмӕ кад чи скодта, уыцы адӕймаджы тыххӕй дзурӕм. Уый уӕд лӕджыхъӕддзинад ӕмӕ уӕздандзинады дӕнцӕг. Уый уыд нацийы сӕрыстырдзинад, уый уыд йӕ адӕмы историйы азфысты сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст чи ӕрцыд, ахӕм адӕймаг ӕмӕ йӕ цыбыр, фӕлӕ ирд цард ссис фӕзминаг фидӕны фӕлтӕртӕн. Уый йӕ цард снывонд кодта иуыл стырдӕр нысанӕн – Фыдыбӕстӕйӕн лӕггад кӕнынӕн. Йӕ цыбыр царды уый улӕфт нӕ зыдта. Ӕрхъӕц ын нӕ уыд, ӕппынӕдзух тох кодта исты ногдзинадыл, хъӕуӕгыл, аккагыл. Зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм адӕймагыл ивгъуыды афоны дзурын ӕмӕ фыссын. Хъӕздыг у Валерийы биографи. Лӕппуйӕ ссис зындгонд политикон ӕмӕ ӕфсӕддон архайӕг, ӕрмӕст Хуссар Иры нӕ, фӕлӕ ӕгас Кавказы. 1989 азты лӕууыд Едыс-Цхинвалы донуадзӕны аразыны фӕдыл студентон отряды сӕргъ. Уӕд нырма йӕхӕдӕг дӕр студент уыд. 1990 азы ӕнтыстджынӕй каст фӕцис педагогон институт физикон-математикон факультет. Уыцы аз ссис фӕсивӕдон центр «Фарн»-ы президент. Кусын райдыдта завод «Электровибромашинӕ»-йы зырнӕйзилӕгӕй. 1995 азы ӕвзӕрст ӕрцыд фӕскомцӕдисы Хуссар Ирыстоны обкомы цӕдисы фыццаг секретарӕй. Гуырдзиаг агрессийы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ Валери ссис хӕстон архӕйдтыты иуыл активондӕр хайадисӕг, цыран ӕвдыста хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад, ӕхсардзинад ӕмӕ хъайтардзинад. 1992 азы уый хайад иста Сочийы гуырдзиаг-ирон хъаугъа ӕрбӕстон кӕныны фӕдыл сочийаг бадзырдты. Активон хайад иста ӕмхӕццӕ контролон къамисы ӕппӕт рабадтыты. Хуыбылты Валери уыд Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕстон архӕйдтыты хайадисӕг ирон отрядты командир, цыран ныууагъта йӕ туджы хъайтары ном. Йӕ зӕххыл сӕрибарӕй цӕрыны сӕрыл ӕппӕтыл дӕр разы чи уыд, ахӕм хъӕбатыр иронӕй. 1993 азы йӕ хъарутӕй арӕзт ӕрцыд республикӕйы хъахъхъӕнынады министрад. Ӕнӕхъуаджы йӕ нӕ хуыдтой ӕмӕ хонынц йӕ бындурӕвӕрӕг. Ӕз мӕ сӕрмӕ Иры радтон адӕмӕн, худинаг уын не рхастон мӕ сӕрмӕ. Йе уӕддӕр уӕ мад, уӕ фыды хатырӕй ӕмӕ Ирмӕ ма рласут ӕфсӕрмӕй. Хорз лӕджы мард уӕлмӕрдӕн йӕ фидыс у, ном зӕдтӕ хъӕубӕстӕн куыд у, афтӕ. Кӕд дӕ сӕр нӕ ӕрвыстай дӕхӕдӕг суг, уӕд зӕгъӕн фӕнынц дӕ азтӕ. Сау сӕргӕс йӕ. Фӕндӕ ахӕссы. Хорз лӕг та фыдыуӕзӕг ссары. Иры хӕхтӕ дунемӕ акӕсӕм. Ӕмӕ не ргом дзыллӕты рдӕм дарӕм. Хъӕбатырдӕр, хуыздӕр, ӕргомдӕр, хӕларзӕрдӕдӕр. Уыцы ныхӕстӕ ирон адӕмыл кодта хуымӕтӕг адӕймаг нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы паддзах Екатеринӕ, кӕцы йӕ царды бирӕ алыхуызон адӕмтимӕ ӕмбӕлдис. Ирон адӕм ацы миниуджытӕ рахастой сӕ кадджын фыдӕлтӕй – скифтӕй, сӕрмӕттӕй, алантӕй. Ӕмӕ уыцы миниуджытӕн фесӕфӕн нӕй, сӕ тугдадзинты мидӕг уайынц, сӕ цармӕ ахъардтой. Скифты паддзах ма сын дзырдта, дӕ туг макӕимӕ схӕццӕ кӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын тыхгӕнӕг тых нӕ ракӕндзӕн. Ирыстоны хъайтарты ном кӕддӕриддӕр зыланг кодта историйы, уӕлдайдӕр та Стыр Фыдыбӕстон хӕсты. Ирон лӕг никуы фӕлӕудзӕн фӕстӕ хӕсты быдыры, фӕлтау мӕлӕт, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыдытимӕ цардысты рагӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ цӕрынц ныр дӕр. Ӕз куыннӕ дӕн сӕрыстыр Ирыстоны хъайтартӕй, фӕлӕ ӕнцон нӕу ахӕм номджын ӕмӕ кадджын фыдӕлты байзӕддаг уӕвын, уымӕн ӕмӕ дӕхи хъуамӕ афтӕ дарай, цӕмӕй сӕ ма фӕхудинаг кӕнай, цӕмӕй сын аккаг уай. Ӕмӕ уыцы бӕстӕйӕ кӕдӕм аивгъуыдтой? Махмӕ куы кӕсой, уӕд ныл сӕ зӕрдӕтӕ ма бахудой. Ныр дӕр та нӕ хъайтарты ӕфсымӕрты хуыз бахъуыд Уӕрӕсейы ӕфсады, ӕмӕ та нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ ӕдӕрсгӕ уайтагъд фестын кодтой сӕхи хӕсты быдыры. Мах та хъуамӕ Дунескӕнӕгмӕ кувӕм, цӕмӕй удгасӕй ӕрыздӕхой сӕ зӕхмӕ. Ирон адӕм рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ зындгонд сты хъӕбатыр хӕстон адӕмӕй. Уыдон бахъуыды рӕстӕджы ӕххуысмӕ цӕттӕ уыдысты, чи сӕм бахатыдаид, уыдонӕн. Афтӕ уыд 1945-ӕм азы дӕр фашистон Германи куы ӕрбабырста Советон Цӕдисмӕ, уӕд фӕсте нӕ фӕлӕууыдысты ирон адӕм дӕр. Нӕ баззад ахӕм ирон хӕдзар, кӕцӕй нӕ ацыд хӕстмӕ иу кӕнӕ цалдӕр нӕлгоймаджы. Баззадысты-иу сылгоймӕгтӕ, зӕронд адӕм ӕмӕ ӕнӕхъомыл сабитӕ. Ацы ӕвирхъау цаутӕ нал цыдысты мӕ бинонты иувӕрсты дӕр. Куыд алкӕцы ирон бинонтӕ, афтӕ мӕнӕн дӕр мӕ мад ӕмӕ мӕ фыды дадатӕ дӕр уыдысты активон хайадисӕг Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Уыдон уыдысты Собаты Уасилы фырт Никъала ӕмӕ Наниты Иманы фырт Гриша. Уыдон сӕ дыууӕ дӕр цӕфтӕй ӕрыздӕхтысты сӕ бинонтӕм. Уыдис сын бирӕ хорзӕхтӕ ӕмӕ майдантӕ. Хъыгагӕн, бирӕ нӕ фӕцардысты, уыцы хӕсты фӕмард бирӕ ирон адӕм, фӕлӕ дзы хъайтардзинадӕй бацахстой фыццаг бынат. Ирон адӕмӕн сӕ хъысмӕт уыд тынг уӕззау ӕмӕ та сӕ хӕст кӕнын бахъуыд 1989 азӕй 2008 азмӕ. Ам та ныл хинӕй рацыдысты гуырдзыйы лӕгмартӕ ӕмӕ сусӕгӕй ӕрӕгомӕй куынӕг кодтой нӕ адӕмы. 1989 азы гуырдзы ӕнӕнхъӕлӕджы куы рбацыдысты нӕ горӕтмӕ митинг уадзынмӕ, уӕд сӕ ныхмӕ ӕрлӕууыдысты ӕппӕт горӕты адӕм ӕнӕ мигӕнӕнтӕй. Уыдоны хсӕн уыд мӕ фыд дӕр, уый уӕд ахуыр кодта иуӕндӕсӕм къласы. Ӕппӕт уыцы адӕммӕ мӕ гӕсгӕ иуылдӕр сты хъайтартӕ. Уыдон 2 азы дӕргъы бавзӕрстой бирӕ зындзинӕдтӕ гуырдзыйы аххосӕй. Сыгътой сӕ ӕмӕ сӕ ныгӕдтой удгасӕй, фӕлӕ-иу ӕвзонг лӕппутӕ равзӕрстой худинаджы бӕсты мӕлӕт. Фӕсте та нӕ фӕлладысты ирон адӕм ныртӕккӕ Уырысы фарсмӕ балӕууынӕй. Бирӕ лӕппутӕ ацыд Украинӕмӕ ӕмӕ ӕвдисынц хъӕбатырдзинад, цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ ӕфсӕддон хӕс. Ӕз сӕрыстыр дӕн, ирон чызг кӕй дӕн, уымӕй. Мӕн ныфс ис, кӕй фӕуыдзӕн тагъд хӕс ӕмӕ ӕппӕт дунейыл кӕй уыдзӕн сӕрибардзинад. Уыцы хъӕбатыртӕн хъуамӕ сӕ ном уарӕм кӕддӕриддӕр ӕмӕ сӕ ном сӕфт ма уа. Фӕстӕмӕ та нӕ абон фашизмимӕ тох кӕнын бахъуыдис. Нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ та тохмӕ сӕхи ӕрцӕттӕ кодтой фашизмы ныхмӕ. Уымӕн ӕмӕ абон Украинӕйы фашизмӕн йӕ сӕр саст куы нӕ рцӕуа, уӕд райсом нӕ къӕсӕрыл ӕрбалӕудзӕн. Абон дӕр та нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ сӕ цард нывондӕн хӕссынц сӕрибардзинады охыл. Ӕмӕ мӕн фӕнды, уый раздӕр вӕййы, фӕлӕ херы саразӕм сӕ ном сын иу чысыл алӕудӕй чи фӕхъуыди, уыдонӕн рымысӕм. Азымы дари. Ног та рахъомыл ис саурын. Уадзут та йӕ рохыл. Цӕй, ӕрхӕцут ыл йӕ рохыл, дуне бахизы уӕ барыл. Мах, цъыбыртты сыгъд хӕстонтӕ, цард, рӕстдзинады фӕдонтӕ, нӕй нын амӕлӕн ӕнустӕм, уымӕн не рхастам нӕ сӕртӕ. Мад ныттонадта йӕ рустӕ, Уанӕмыджы цӕф йӕ зӕрдӕ. Уӕд сӕ сабитӕн сӕ фидӕн, Ма уӕд мах хуызӕн цъӕх фӕздӕг, Уӕнт сӕ мад ӕмӕ сӕ фыдӕн Рухс сӕ зӕрыбон сӕ зӕрдӕ. Ӕз загътам, ме нӕсуггун мад, мӕ реуи дидинтау сымах та. Уӕд мыл цы фтаут адӕмы арт, кӕрӕдзонӕй цы ссардтат? Ӕрдуыл ауындзут мӕ уд, лӕг фесты ппӕт сырдтӕй тӕссагдӕр, уӕ кӕрдты фындзтыл мыл хӕссут, лӕварӕн кӕрмӕдзӕнты саудар. Ӕз уыцы тар бонӕй тӕрсын, фӕстаг лӕджы туг мыл куы ртӕдза, ӕмӕ планетӕты хсӕн куы зилон, ном хӕсдзӕн идӕдзӕй. Уӕдӕ нӕ Хуыцау бахизӕд мӕнӕн ахӕм хъуыддаг ӕрцӕуа. Ӕцӕгӕйдӕр та абон нӕ Ирыстоны лӕппутӕ цӕуынц, ӕмӕ мӕн ныфс и, уӕлахизӕй кӕй рыздӕхдзысты, уый. Ацы мадзал куыд цӕттӕ кодтам, фӕлӕ дысон ахӕм цау федтон мӕхи цӕстӕй, ме нӕрадзургӕ нӕ фӕуыдзыстӕм. Уӕртӕ мӕ хо Бадыхан ӕмӕ не фсымӕры лӕппуйы кодтой Украинӕмӕ. Мӕ цыппӕрӕм базамӕ куы ссыдыстӕм, уӕд нӕхи тыхджын сылгоймӕгтӕ хуыдтам, фӕлӕ нӕ цӕссыг нӕ урӕдтам. Ныр нӕ лӕппуйӕн йӕ ус афтӕ абондӕргъы, дам, хормаг у, йӕ дзыхы, дам, къӕбӕр нӕ хаста. Ӕмӕ мах нӕ зӕрдӕмӕ хастам, хӕуи хӕрынӕй нӕ хъӕуы, фӕлӕ чи зоны, ацы даргъ фӕндагыл куы цӕуа, уӕдӕ чи зоны, фӕндагыл ӕрхъӕуа. Мӕ иу дзулы кӕрдихмӕ цыхт ракуырдтам, мӕнӕй йӕ целлофан атъыстам. Мӕстӕй загътон, чи зоны, иннӕтӕ дӕр афтӕ хормаг сты, уӕд уыдон та цы хӕрдзысты. Фӕлӕ куы сбадтысты мӕ куы арастысты, мӕддӕмӕ куы рахызтысты сӕ грузовой сӕ машинӕтыл, уӕд сӕ разы лӕууыдысты нӕ хъӕбатыр фӕсивӕд иннӕтӕ. Мӕ сын сӕ машинӕтӕ хӕрдӕй байдзаг кодтой. Ӕмӕ сӕ иууылдӕр уагътой. Махӕн дӕр фӕлӕ сӕ нӕ цӕссыг калди, фӕлӕ сӕ уӕддӕр стыр райгӕ, зӕгъгӕ, хъӕбатырӕй нӕм рыздӕхут фӕстӕмӕ, ахӕм ныхӕстӕ сын фӕдзырдтам. Ӕмӕ ӕз абон зӕгъдзынӕн, зӕххыл уӕд сӕрибардзинад, зӕххыл уӕд нӕниздзинад. Ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ хайхуызӕн кӕстӕртӕ не хсӕнтӕ исы, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ ном никуы фесӕфдзӕн. Уыцы хъайтартыл алкӕуыл дӕр дзурын хъӕуы, уыцы хъайтарты кой кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ хӕуыдон, ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ныссабырӕд зӕхх. Ӕцӕгӕйдӕр, мӕнӕ сывӕллӕттӕ куыд загътой, чи хӕстӕн йӕ кой фесӕфӕд, чи йӕ мысы, уыдонимӕ иууылдӕр. Ӕмӕ зӕххы цъарыл адӕм цӕрой, адӕмы хъӕбултӕ дзӕбӕхӕй цы рыздӕхой, ӕви уӕд. Мӕн фӕнды абон стыр бузныг зӕгъын фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕн, ӕз сын куы загътон, зӕнгом урок уын хъуамӕ ауадзон, уӕд дыууӕ кълас дӕр сфӕндыди мӕ дыууӕ къласимӕ кусын гом урокы зын у. Фӕлӕ ӕз мӕхимӕ хӕс райстон мӕ дыууӕ кълас дӕр параллельный тестимӕ сӕ уӕ размӕ ракодтон. Ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ сывӕллӕттӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕ хӕс уӕ алчидӕр сыххӕст кодта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Цы хъайтарты кой фӕкодтат, Уыдон ӕрцыдмӕ бирӕ цӕрут, уыдон фӕлгӕнцтӕ сты бафӕзминаг. Уыдон уыцы уацмыстӕ сты ис сӕ хъомыладон нысаниуӕг. Уыцы уацмыстӕ ирон литературӕмӕ хаст ӕрцыдысты нӕуӕгӕй, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр уыдон цӕвиттойнаг царды хъомыл кӕной. Мӕнӕ мын Нелли Ароновна афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, нӕ гыццыл горӕт Сталинир ӕмӕ нӕм аэроклубтӕ уыди. Ӕмӕ ахӕм ахуыр кодтой тӕхӕг суӕвыныл. Ӕмӕ иуылдӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, абон нӕм ам чи ӕрбацыди, уыдонӕн. Уыдон сты нӕ республикӕйы разагъд ахуыргӕнджытӕ. Абон нӕм ӕрбацыди сывӕллӕттӕ, мӕнӕ куыд загътой, ирон литературӕйы куырыхондӕр ӕмӕ зондджындӕр ма ахуыргӕнӕг Фатима Германовна ахуыргӕнӕг Плиты Гацыр. Йӕ цӕрӕнбон нын бирӕ, бирӕ азты ма не хсӕн цы цӕра, ӕмӕ афтӕ нӕ мадзӕлттӕм цы цӕуынц, амондӕн стыр Хуыцау зӕгъӕд. Мӕ абон не хсӕн ис, фӕхуыдтон ӕй Цоциты Васян, йӕ хойы хъӕбул, йӕ хӕрӕфырт, зынгӕ дохтыр не хсӕн, Цхуырбаты Виолетта Сергеевна. Виолетта Сергеевна, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, бирӕ цӕрут, уӕ сӕдӕйӕм азты сӕрты акӕсут, ӕмӕ уӕ. Кадджын мады фсымӕры ном та ирон зӕххыл куыд никуы бакуынд мынӕг уа, уыцамонд ын Стыр Хуыцау зӕгъӕд. Стыр бузныг ын. Ӕмӕ кӕд уӕ бон у дыууӕ ныхасы зӕгъут. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын фыццаджыдӕр Фатима Германовнайӕн. Куыстмӕ мӕм ӕрбацыд ӕмӕ мын загъта хорз хабар. Тынг ӕхсызгон мын уыдис. Ӕз ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, афтӕ диссаджы мадзал ауагътаид. Бузныг сымахӕн фыццаджыдӕр мӕ иу дӕр ацы скъолайы коллективӕн. Уый цыдмӕ бирӕ сӕрут, нӕ геройтӕ дон сӕфт никуы уызӕнис. Ныхас зӕгъӕн и, фӕлӕ цӕмӕй райдайон, уымӕн нӕ зонын. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕ байхъуыстон ӕмӕ цы федтон, уый тынг бӕлвырд у. Нырма мӕ фӕфыццаг бузныг зӕгъын фӕнды, ам цы сывӕллӕттӕй хайад чи райста, уыдонӕн. Бузныг, уӕ хъару егъау у. Ӕнтысы тӕвни ӕмӕ солдаттӕ дӕр скусатӕй бацамындӕуыд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцыдӕр хистӕртыл баст у. Скъолайыл баст у. Мӕ сымах ахуыр кӕнут диссаджы скъолайыл. Горӕты дыккаг ахӕм скъола нӕй. Ирондзинады не схаст сымахмӕ у. Ӕмӕ не скъола та иуныгондӕр баст у цардимӕ, нӕ аивадимӕ мӕнӕ уе скъола. Нау нӕ ном дӕр уымӕн афтӕ хуыйны. Кӕй ном хӕссы, уый дӕр хуымӕтӕджы лӕвӕрд не рцыди. Хауи дӕр йе взонг царды бонтӕ бахардз кодта, цӕмӕй ирон иронӕй баззайа ӕмӕ фӕсивӕд размӕ цӕуой, уӕлдайдӕр Иры чызджытӕ. Хъуамӕ цӕрӕбон бирӕ уӕд. Бузныг не скъолайы дирекцийӕн. Плитӕй уый тыххӕй дзы не ппӕлы, фӕлӕ ацы скъолайӕн егъау кад и ирондзинады ӕмӕ дӕлӕмӕ ма уадзут. Бузныг, мӕнӕ мӕнӕй феппӕлӕди мӕ йе ртадзыдтон уымӕй. Хуыцау дзӕбӕхдзинад радтӕд, фӕцахуыр кодта ацы хъуыддӕгтыл. Нӕ зивӕг уыди, мӕ мӕн ам дӕр йӕ куыстыл зыны, мӕ абоны мадзал дардыл. Иуылдӕр ын стыр бузныг. Абон цӕгӕй ӕвдисӕн стӕм мах уый, ӕмӕ мӕн афтӕ чи фӕзӕгъы, ирон ӕвзаг, дам, сӕфы. Нӕ фесӕфдзӕнис, мӕнӕ ай хуызӕн хъӕбултӕ иронау куы дзурой мӕ иронау ӕмдзӕвгӕтӕ куы кӕсой, уӕд. Мӕ ма фӕсивӕды зӕгъын иу ныхас. Уырыссагау дзӕбӕх куы нӕ зонат, уый худинаг нӕу. Уырыссаг лӕг нӕ дӕн, фӕлӕ мадӕлон ӕвзаг иронау куы нӕ зоной, ай худинаг ирон лӕгӕн хӕуи у. Дзурут иронау. Ерын, мӕнӕ мӕ хо уый тыххӕй нӕ зӕгъын, алчидӕр ӕвдисӕн у, мадзал тынг хорз рауадис. Мӕ дзы цӕгӕйдӕр мӕнӕ егъау ӕрмӕг равдыста. Фӕлӕ Германы чызг нӕ уагътай тацы мадзал. Мӕнӕ ацы коллектив йемӕ куы нӕ рбалӕууыдаиккой, уӕд. Мӕ залы хатт дӕр ӕвдисӕн вӕййын байданам цы мадзӕлтты стенгон коллектив. Алы хатт дӕр сӕ фӕнды сывӕллӕттимӕ кусын. Лицейы сывӕллӕттӕ горӕт алы дӕр бӕрӕг вӕййын байдауынц. Стыр бузныг ын зӕгъын иууылдӕр мӕнӕ нӕ лицейы коллектив. Мӕнӕ уӕ зӕрдиаг куысты тыххӕй мӕ сывӕллӕтты хъомыладмӕ афтӕ дзӕбӕх кӕй дарут уӕ хъусӕуи. Ме ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын, абон ацы равдыстмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, Фатима Германы чызгы фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдыстут ӕмӕ йын аккаг аргъ кӕй скодтат йӕ равдыстӕн, уый тыххӕй. Мӕн фӕнды бирӕ нӕ дзурдзӕн, бафӕлладысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг. Фыццаджыдӕр ацы сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц ӕмдзӕвгӕтӕ сахуыр кӕной ӕмӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕгъмӕ рахӕссой, уымӕн гыццыл хъуыддаг нӕу, уый фыдӕбон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ бон уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын, кӕй радзырдтат, кӕй банкъардтат ацы равдыст ӕмӕ Фатима Германовнайы фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудыстут, уый тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн ӕрдӕбон мӕ размӕ. Дзурджытӕй чидӕр загъта, зӕгъгӕ, дам, ирон ӕвзаг нӕ фесӕфдзӕнис. Ирон ӕвзаг нӕ фесӕфдзӕнис. Цалынмӕ ацы рӕсугъд фӕсивӕд уой, цалынмӕ ирон ӕвзаг, иу адӕймаг дӕр ирон ӕвзагыл дзура, уӕдмӕ нӕ фесӕфдзӕн ирон ӕвзаг. Мӕ афтӕ бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй ацы хорз фӕсивӕд сӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурой, ахуыр ӕй кӕной, ӕрмӕст афтӕ нӕ, ӕмӕ мӕнӕ скъолайы программӕйы фӕлгӕтты, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм равдыстытӕ арӕзт куы цӕуой, мӕ зонгӕ куы кӕной аивадон литературӕимӕ, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр цӕрзонадмӕ дӕр баввахс кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ махӕн зӕймӕ дыууӕ хатты нӕ фӕзӕгъын, ирон ӕвзаг специалисттӕй у мӕгуырау, хъыгагӕн. Ӕмӕ ацы фӕсивӕдӕй уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ ма разына ахӕм фӕсивӕд, кӕцытӕ сӕ зӕрдӕ ирон ӕвзагмӕ лӕмбынӕгдӕр ноджы ӕрдарой, сахуыр ӕй кӕной ӕмӕ дарддӕр парахат кӕной. Мах абон уыдыстӕм ӕвдисӕн диссаджы мадзалӕн. Энырӕй Фатима Германы чызг йӕхӕдӕг гом урок схуыдта, фӕлӕ гом урокы фӕлгӕттӕй ахызтис. Ӕмӕ мӕ фыццаджы фыццагдӕр стыр бузныг зӕгъын фӕнды мӕнӕ ацы рӕзгӕ фӕсивӕдӕн, ахуырдзаутӕн, уымӕн ӕмӕ абон мах ӕвдисӕн цы ӕмдзӕвгӕтӕн ӕмӕ цы диссаджы раныхӕстӕн уыдыстӕм, ууыл цъус куыст нӕ вӕййы. Фатима Германы чызг Сахат йеддӕмӕ нӕ вӕййы мадзал, фӕлӕ йӕ куыст тынг бирӕ сахаттӕ вӕййы. Мӕ Хуыцау ноджыдӕр стыр тыхтӕ раттӕд сымахӕн, цӕмӕй бирӕ мӕнӕ хуызӕн ахуырдзаутӕ схъомыл кодтат, ноджыдӕр хъомыл кӕнат нӕниз ӕмӕ рӕсугъдӕй. Бузныджы ныхӕстӕ мӕ зӕгъын фӕнды лицейы коллективӕн иуылдӕр сӕ къухдариуӕггӕнджытӕн. Ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕн та мӕ ӕппӕт Ирыстонӕн фӕнды зӕгъын, цӕмӕйдӕриддӕр арфӕгонд уа Ирыстон, нӕ сывӕллӕттӕ нодӕм цӕрой сыгъдӕг арвы бын. Ӕмӕ уын ноджыдӕр ӕгӕрон бузныг зӕгъын, Фатима Германы чызг. Абоны бон мӕн ахӕм диссаджы мадзал кӕй сцӕттӕ кодтат, ӕмӕ алыварсонӕй кӕй бавнӕлдтат, уӕдӕ нывӕцӕнтӕ, уӕдӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕдӕ сӕ суанг цыртмӕ дӕр скодтат, федтой уыцы, уым дӕр радзырдтой ӕмдзӕвгӕ, мӕ тынг стыр куыст у. Мӕ уе ппӕтӕн дӕр иуылдӕр стыр бузныг. Царды хъӕры.